To guys, hwnkhe chwng tini sari thanai tongo. To bo sokphaijak. Ebon moya, iko Mister Ronit, tei mom, tei mami masa thanai sing logi. Nono tak auto phunukgwna ang. Charge tongo. Charge wngya kho. To guys, gari naising tongo, khe iko auto achukjak, haiphano mo auto ya norok nang sakang sakna. Iko mukhai, ani ma, belai over makeup khaijak. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। So, hwnkhe gari kalaikha, tak thang kalaio, hwnkhe asani norok bai kaisa kok salaiano. Norokni para wedding ni bagwi decoration nangwi tongkhe, norok contact khlai mano, SNP Decoration, booking number rijak. Oro manwi kaham kaham new design ni decoration. Hwnkhe teibo naina muchung khe norok check out khaina mano Instagram o Wedding Planner Tipra. Hwnkhe tei tamno naising tong, dati dati booking khaidi SNP Decoration. To kok sati sati chwng sok palaikha Khowaini Hirok Hotel o. Hapnai legena. Oh, aswk jati sky nai tongkha, hwnkhe doko kwrwi top floor thalaigwna. To guys, ani kongreng bai khorang kisa hamya, haikhe adjust khaidi. Mo wngkha second floor, hwnkhe hai tong guri phunukgano, hwnkhe tak direct thani top floor o. Iko sokphaikha, mo khe photoshoot, hwnkhe yang borok, room, iko bwrwi kwtal. Kwtal hotel ni room o hablaijak. Tei chwngna bagwi hotel ni bistar kisa rok pai naigwna, aswk norok video like khaidi. Hwnkhe iko nukmankha norok hai bedi gurina bagwi mom rok, tam rok sajak tolaio. Hwnkhe iko bwskang nukmankha bedi, mono hwnkhe tak tola thangwi mai chathar haigwna. Asani norok ani channel kwtal hwnkhe please subscribe khaina ta pokdi. Iko oro khe couple rok photo bujak tolaio. Hwnkhe ang tak thang tongo second floor o, aro se mai chario. Iko sokphaikha second floor, hwnkhe yang tikhe nuhur tongo sorok dogan o iko, hwnkhe i bwskang khe mai chamani, hwnkhe tak iko oro hapnai gana oro khai bwrwi kwtal chwla kwtal achuk rwui gift rok rang mata, kebsa kwrwi, kok kwrwi mai chathar hai gana. Hwnkhe iko ma song mami song tei Ronit song tongo oro, mama song bo iko gana no, mai chagana, mai. Hwnkhe mai chabaikha, hwnkhe tak aro kisa achugwi rest khai tongo. Borok bo emon kom no. Hwnkhe tabuk photo bujani bagwi reception hall o hailaijak. Norok naitongni hand vlog no chesa. Wondering how to make a play all night, looking your way from out of sight. Thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like. Said you look good in the dim bar light, so damn cheesy. Who'd have thought you'd fall for somebody like me? When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked. To guys, sadi hemle kam se khaima tong sio. Kam dagi rijago, hwnkhe tagmo tuni thang tongo, kaijingni bwrwini nogo. Aro naite borok twlangna kok. Kotom tom kain thalainai. Hwnkhe bwrwi kwtal nogo sokphaikha, tagmo bisingo tundi gana iko emnimo bwrwi kwtal toi si kwlaio, hwnkhe berai rikha, kwtak tei thangna hotel o. Mani tuni hailaikha, tabuk se borok phai tonglaikho. Hwnkhe coffee ni nahai gana, iro coffee tongo. To coffee salam tongo. Coffee. Sadini last moment guys, tak hotel ni hotel bwrwi no twlangwi, nokni hotel bidai risinai. Naitongni vlog no. Took you out and showed you the city. How'd you met somebody so pretty? It's what they said to me. That's what they said to me. Well, they told me I didn't stand a chance, yeah. Face value had you at a glance, yeah. But nobody ever asked if you could dance, yeah. Well, only one who did that was somebody like me. When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody, somebody like me. To guys, sari pai chwngno kiphil talaikha, hwnkhe tini bagwi chwngno norok malaino next video o.